His name is John C. Antai, buak. Ih, lah tingga-tingga lalu, ya. Kalau kena nadu ko, Kak. Ilham. Punya Ilham kayak gini. Ini ya, music. Stay with me, DJ Cantik Remix. Kok den mancari anak bini ko. Kalau demi, ndak ado halang ni. Ndak ado, ujan paneh ditompuak. Ujan paneh, badai, batu lantak. Ah, nan liau. Tadi tu. Panen raya, ayo, Pak. Panen raya. Kocek tu sayuak, badan kurang mancas. Baliak abih badan lah. Sudah iko ungkakan, tarimo pitih sanjo, setor ka suci. Kitab. Ini Ogi namanya, Bapak Ogi. Ogi, incah samalam di sana. Lagi giliang DJ Ogi tu. Oh, yo pun lah Ogi. Buat pikir kau, Bek. Nak dia, dia lah dia. Itu ujuang dia, wak, itu. Itulah lamo ini dia. Tadi potang kan suci, woi. Suci, kan. Habis. Randai lo, ya, Pak? Sanjo, kan dia dah limo sanjo tu, ah. Ha. Malam ni baru masuk. Ayo, dia dapat lah, ya. Anak kau manjek batu gini, ya. Ama manjek pungko lo, Vin. Lagi kena ketek lo, panjek. Welcome to In The House Music. Stay with me, DJ Cantik Remix. Ah, kan, randai jahit awak. Kadang kau lagi awak. Oi, nak tantang lemuk ni dia kau sudah lamo dia ada lah.